Yɔɣu na bia 1 and 2. Ba, chɛ ma yaba tiŋgbana zuɣu. M ba, chɛ ma a yaannim zuɣu. M ba, m ba. Buɣim ka yi niŋ juu maa. Ŋuni ti nya soli ni yi di fiila ŋɔ maa? Man bi mi ni bɛn gari ba, shinshɛli bɛn nyuri ba, tinzun ŋubiri ba, ban zaŋ ʒili ka yɛli ni kampali ba. A tali o ni kpɛ tiŋgbani shɛli ni maa, Yawɛ zaa ti mi ka nyin ŋmɛri maa fa di. M bɔri ni a lo buɣim niŋ kom maa ni. Pɔi ka ti ti yɛn kpe yɔɣu nti tuhi deei nasara, shee yɔɣu nabia malila kotoora tiŋgbana ni yɛli ma shɛm maa. A nya ni ʒi ni be ya ŋɔ maa, to nachimbila lahi ka ya ŋɔ ni tooi zani ma n tooni n-yɛl o yubu bee n-saɣisi ma. Di pala o ni nya a tizɔpaɣa zuɣu n-chɛ ka a chaŋ ti zabiri ti lala shintɔɣini maa. Di zuɣu a nya ma ni ku nya a maa, shee nyini. M mi daliri shɛli din be a suhu ni ka a zabiri lala zabili maa. A ku tooi zaŋ o lɛbi a paɣa zuŋɔ, a ku tooi zaŋ o lɛbi a paɣa biɛɣuni. Wula, cham bo doo, a tizɔro m-bala maa, o yi kana n sani a puɣisiri ti mi. Pii maa m-bɔri so ti niriba maa sunsuuni, m ma n-bee ŋuna? Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Yɔɣu naa, ti mi ka naa dirila nam ŋɔ salo zuɣu, ka nyin nam ti naandila nandaamba. Yɔɣu na bia, ti ya ŋɔ tiŋgbana nyɛla paɣa. Bipuɣinsi ayi yi ti zabiri doo zuɣu, tiŋgbana maa zabirila lala doo maa ni. Nyin yɔɣu na bia, a nyɛvili ŋmɛri sali. Yɛlli ŋɔ ti ʒiya lihirili ka di niŋ ti tiŋgbana maa ni bɔri. Yɔɣu na bia 1 and 2.